dipanggil motor Honda ini ya karena nih kita hari ini mau upload rantai mesin nih ya. Rantai mesin 92 RH 102 dengan kode plat 14401 KCJ 710 nih ya. Masih segel, kita buka ya. Ini masih aman ya, masih di dalam kemasan ori AHM Bunda 100%. Ini ya, untuk rantainya seperti kupu-kupu. Untuk ukurannya sendiri 92 RH 102L. Ini ya. Nah, apa sih fungsi rantai keteng itu sendiri? Nah, fungsinya menerima putaran yang berasal dari crankshaft. Putaran tersebut berguna untuk menggerakkan crankshaft yang terletak di silinder head. Jadi ini yang terletak di crankshaft ya, crankcase. Nah, kapan harus ganti dan berapa lama jika kita harus menggantinya? Nah, berapa lamanya itu untuk rantai kenteng sendiri memiliki masa pakai yang cukup lama, yaitu 5 tahun. Masa pakai ini tidak jauh berbeda dengan rantai motor. Kerusakan akibat masa pakai ini bisa dikarenakan komponen yang memuai kemudian menyusut terus menerus. Nah, kenapa harus diganti? Rantai kentang yang lemah bisa lepas dari jalur dan bisa bahaya buat komponen mesin lain. Bisa bikin putaran noken as ngaco. Efek terburuknya klep terbuka tidak sesuai dengan piston yang sedang naik hingga bertabrakan. Efeknya piston bisa bolong atau klep bisa bengkok. Nah, ini ya. Nah, apa sih rantai kampret itu? Nah, rantai kampret itu rantai kenteng alias rantai kampret atau timing chain. Rantai yang menerima putaran dari crankshaft. Putaran tersebut digunakan untuk menggerakkan crankshaft di kepala silinder. Crankshaft merupakan peran untuk berfungsi mengatur beberapa klep di mesin. Seperti ini ya. Jadi untuk konsultasi lebih lanjutnya bisa hubungi mekanik kami di nomor yang tertera di atas ya, atau bisa kunjungi marketplace kami di Lazada, Bukalapak, TikTok, Instagram, Facebook, JDID, dan Shopee ya. Oke, terima kasih.